Quise ver si lograba cruzar, pero no sé, como no se veía nada, pues con algo yo creo que choqué con aquello. Y luego después el agua me hizo que me volteara y en un ratito, no sé en cuántos minutos, empezó a subir, a subir, a subir. Y si no fuera por un muchacho que me rescata, la verdad yo creo que estuviera ahorita ahí adentro ahogada. Porque los vidrios empezaron a cerrar y ya no se podían abrir. Y pero por aquella puerta el muchacho sí logró abrirla y ya me pudo rescatar. Estábamos en una comida, llegó la tormenta y de repente salimos y los carros que estaban estacionados afuera de mi negocio, los 3 carros y los 6 que estaban de frente, les cayó el árbol y el poste.